Hercules! Napalabas, nagpakada ni Hercules kinila kay Herman, asaan niya agawid iti rabii, tamaturog iti hideout ti sindikato. Nagdanag met to'y lakay, ngam na kuna ni Hercules nga awan nasken na pagdanagan na, gapo tagan-an na daytoy. Simrek nga rod ni Hercules iti hideout tag iti sindikato, babaen kinibong. Nakita na nga adu ti ubing, babalasang ken babbaro. Iti kabigatan na, napan iti balay ni Doña Dolor, tapno agpatulong. Itagagayem, denggan ti tuloy ti serye tayo italawas, anapauluan. Sindikato! Dito'y drama tayo! Hercules! O sige, anya ka di data? Kasapulam ti kwarta, Hercules? Saan, madam? Sige, ibagam no anya data. Ta si dadaan ak atumulong, no laket ta kabaelak. Agyamanak, madam. Si kangamin at talaga ti amok ang makatulong kanyak. Ngamin, nasaya at kaabak nang. Si kakit dimet. Ala, manganta, kabayatan di pa nagsarsarita ta, Hercules. Uwan, madam. Madam, simrukak iti hideout ti sindikato. Anya? Sindikato? Uwan, madam. Dayta tiga po na nga imayak, tagpatulungakan ka. Nukasta, kameng ka ti sindikato? Dumngag kayo, madam. Tasaritaak kada kayo ti amin. Oh my God! Anyamatan? Agraman ububing igam ti sindikato? Kat isuda ti araramatan da apagkwartaan? Un, madam. Numalagip mo dyan nang itaray idi itibag mo. Kinamat ko manon iti may kadua gundaway, madam. Ngam pagyamanak, tanagtalak kanyak, kat nagsarsarita kami. Kasta ka di? Igamot laang ti sindikato dayjay. Kat isu tinagitunda kanyak ijay hideout da. Anya, napan ka ijay hideout da? Ti parikot ita, madam. No sa dino, ti pangipanak kadag iti ubeng. No bilang ta maipanaw ko iti hideout. Ha? Kasta? Kaasida ngamin, madam. Isu asakbay ko mga aggunayak. At da ko mati sigurado apang ipanak kadag iti ubeng. Uwan. Sige, awan parikot iti dayta. Iti may nga orphanage. Uwan, madam. Nasaya at matngarod no kasta. Inakto kasarita dagiti mangimatmaton ijay nga orphanage. Agyamanak, madam. Kan kuma, dagiti babalasan kan babaraw. At da nga ta mabalin yu ama itulong kadakwada. Ha? Kas kuma iti trabaho, madam. Trabaho? Uwan, adda. Ni Amiga Belen. Adda handicraft shop na. Akas kuma iti agabal. Aglaga, kanda dumapay. Mabalin tayo ida nga isirek ijay. Nagsaya ataon, madam. Adu ti mabalinda pagpilyan at trabaho. Depende iti amuda nga aramidan. Ken, no kayat na ti paisuro. Nagsaya at man nga no kasta, madam. Iso nga awan parikot, Hercules. Ngam, ti delikado. Ama nga, no anya ti aramidan day ta sindikato kada tayo. Madam, agpatulong tayo kadagiti pulis. Sigurado ka? Asaan da nga an-anaken day ta sindikato? Ha? Narigat mo't ket diti agsasaw. Ngam nasa uklaeng, Hercules. Nukasta, datayulatan ti aggunay, madam. Kasano?
Inton may kadwa abigat ti rabi madam. Rumwar kamin to amin iti dayjay a hideout. Takasaritak pa'y ida amin. Agraman ni Buseng. Sige. Kat, nasken nga adda pagluganan da nga umadayaw. Sige, awad parikot iti dayta. Siya kun ti makaam mo. Nasken aya dayaw tayo ida ditoy. Amangan nga may numaisagmak da. Wen, maawatan ka, Hercules. Aramidon tayo ti maiparbeng. Kat si dadaanak at tumulong. Amiga, kasla delikado dayta nga imbagayo. Wen, amiga, ngam kasanundag iti ubing nga igam ti sindikato. Nakakaasi da ijay. Kat anya kuma ti maaramidan tayo. Tulungan ta ni Hercules, amiga. Awan sa bali a motibo na, no di ti maispal dagiti tattao iti dayjay a hideout. Nang runa dagiti ubing. Sabagay, adamot kit di paltog ko, amiga. Madam Belen, saan akasapulan ti paltog? Di tay ko maitulok nga agayos ti dara. Aggunay tayo nga awan ti makadlaw, tapno awan ti parikot. Saan man? Adda paltog ko. Makipinaltugak no kaskasano. Amiga, saan tayo ang makigubat? Wen, kasanon no adamang paltog kada tayo. Di makipinaltugak met. Naglaingak sa pumaltog. Wen, amok amiga, nalaing ka a pumaltog. Talaga, amiga. Kat, kasano? Anya dagiti plano yo. Takitaak no anya ti mainayon ko. Adto ti kwarta, Hercules. Daytanto ti irimit mo. Ta sigurado asapulon da tinasipdot mo wenno natakaw mo. Agyamanak, Dunya Dolores. Diyak tagisayangan dayta kwarta. No para iti pan nakaispal dagiti ubing. Agyamanak manen, madam. Agsubli ka inton bigat. No anya ti resulta ti pan nakisaritam kadagiti adda iti hideout. Wen, madam. Dituyak pala parangan. Orayek ni Hercules. Apay ngay arabien. Kat awan pay laeng ni Hercules. Da kasamot ang tinapasamak kin kwa na. Ay. Ag nervyosak kin ni Hercules Surutek samot tinajay ilay. Ngam sa dino ngay, tipang kita kin kwa na ijay. Apong Herman. Analia! Sino ka? Agpakita ka! Tuy, Apong Herman. Babae, anak katugaw iti. Kawayan na tugaw diti parangan. Nagpintas! Awan pagdanagam ka ni Hercules. Gaputa saan ang maisagmak. Agtalag ka iti kabaulan na. Si kakadin ni Encantada Diwan? Uwan, apay, di nakadiam-am mo? Uwan amu ka. Jack amo, no. Nakikita ka din when no saan. Nagpakita idikan ka, Apong Herman, ngam iti tagtagaina. Nagpakita kan ka ita, tapno pagkalmaan ka. Ulitak, agtalag ka iti kabaulan ni Hercules. Masirib ni Hercules, kan nasiglat. Encantada Diwan. Agraira ti kinadakas. Isuanas kan at tumulong ni Hercules,
amang paksyat iti kinadakas. Wen, inkantada di Juan. Sige, Apong Herman. Sumrek kayon di tabalayo. Kat maturog kayon. Ha? Nay, nagpukawan ning kantada di Juan. Agkalmaak ka no? Ken sa anak ka no nga agdanag kini Hercules. Taam mo na aramidon na. No kasta. Inak nga roden maturaw. Ay, Boseng, rabiin, ngamanda ka pala dito'y kusina? Katsi ka, apay adi ka pa'y maturog. Sa anak ngamin ang makaturog. Tapang panunutok dagiti sa saadan dagiti tattao dito'y. Nang runa dagiti ubeng. Anya? Kanayon mo ngamin idaabog takon, Boseng. Nang runa, nubasit ti irimit da akwarta. Kanayon akurang ti kananda. At dapay agsang sangit itay, tamabisin kanupay. Iso nga inted kulatan ti taraon ko. Kat, hindi ka nangan. Saan abali kanyak, Boseng? Ta sa anak pa'y mo't amabisin. Kan kabaulak nga ibturan ti bisin ko. Ano? Kan maturog. Boseng, damagak man. No apay akanayon mo abugtakon dagiti ubeng. Kun no apay akanayon akurang ti taraon nga itited mo kadakwada. Naragsak ka kadi iti dayta. Amakit-kitam dagiti ubing akurang ti taraon da. Sa anak anaragsak. Isungarod sa anak amakigiddan kadakwada amangan. Tadyak kayat akitaan anakakasida. Nukas da. Amom ti mga ase? Una, sa anak matkat adaka sa tao. Nailaw anak laeng iti daytoy ang trabaho. Narekrutak ngagtrabaho iti maysa a factory. Ngam dito'y matgayam. Pinagbalindak matgayam nga adipon ti kinadakas. Boseng, kayat mo ka diti agyan dito'y iti agnanayon? Saan? Ngam delikado no pumanawak. Kaya rigan nan ti ipapatay ko. Boseng, at da planok. Katsapay la kumata umanugot ka? Anya? Sige, Boseng. Dumngag ka, taibagakan ka. Sige, tira! Umanugutak, Hercules. Makaamuditan. Ang kasanungay gayam. Iti kabigatan na matan ti idadatang ni Big Boss. Nasken nga rod ang makarwar kayo amin. Sakbay ang makasangpot. Saan nga ta delikado? Agtalak ka kanyak, Boseng. Agtitinulong tayo. Sige nga rod, tira. Aramidan tayo ti may parabang. Nasayaat, Boseng. Sigurado ka kadi iti daytoy nga aramidan tayo? Ang mga no daytoy matan ti papatay tayo. Saan? At datalong armado akakadwak dito'y hideout. At tao ni Big Boss. At tapaltog da. Mang panunot ta iti pamuspusan. Tapno makarwar tayo dito'y adida amaw. Aha! Amukon! Tangay narawat da iti harak. Bartakan tayo ita. Ikan tayo iti pangpaturog ti arak nga inumunda. Nasayaat, Boseng. Ti parikot. No pangalaan tayo iti agas nga inayon tayo iti arak nga inumunda. Agpatulong ak kada dunya dulor. Sige. Desidido ak, Hercules. Tatalaga akayat kon ti pumanaw dito'y. Nga mabutungak talaga. Agtitinulong tayo, Boseng. Kasarita ta dagiti amin nga ubeng. Kan isuda amin nun. Tapno ka na yung daan nakasagana, iti anyaman nga oras a panaglibas tayo. Nalpasan, Hercules. Nakasarita ta amin ng dagiti padak nga adipon dito'y. Katunggal may sa kadakwada. Kaya't danti makapanaw dito'y. Uwan, Boseng. Nasaya at nga rudno kasta.
Inton bigat ti rabi ipatungpal tayon ti plano tayo. Ngam talaga ka di arabi nga ipatungpal tayo? Wan, Busing. Iti kasta, nakaturog tundag iti kakadwam at tagabantay ditoy. Sige, kasta nga rod ti matungpal. Isaganaan tayo anaimbag, Busing. Aduyon ti arak, Hercules. Naimas day ti nga arak. Inikakunday ta iti agas apang paturog. Madam, Apaman ang makainom da, maturog dan. Nangro na pa'y nga rod no nabartek dan. Ta saan dan tuuna yan ang makagunay. uun madam, agyamanak. Intun rabi, iti oras ti alauna. At dantun dagiti van amang sukon kada kayo iti sango ti hideout. Uun madam, Oh, sige, Hercules. Aganad kayo. Manong Bong, nakaado ka din? Dan nakatugaw ka dito igid ti kalsada? At damot basit. Gusto da ito na diskitar kon. Manong Bong, agpaiso ka dito imbagan ni Bossing idi. Tagtagari. Di mon balik senpai. Oh. Italaan nakita ka ngay mismo ah. Wan, Manong Bong. Tsak kayatan ti kastoy. Iso anas ka na nakasagana kayo intong rabi. Wan, Manong. Bagaak dagiti kakadwak. Anas kan nga agsagana da. Kat, adda ka din nalimusam. Addan, Manong. Gusto day tan. Ta madamdama pa'y. Agsubli tayo ni Jay hideout. Oh, da kayo dito. Di yugam din akisayan ti irimit yo ah. Makaraman kayo kanyak no kasta. Nasaya. Oh, sika Christine. Ayan ti irimit mo. Atoy, Bossing. Wow! Nagado! Kasta! Agagat kayo! Saan nga? Di nagsumpa-sumbata na kasta, Christine! Ano? Inkan! Wan, Bossing. Binugkawan nak ni Bossing, Manong Bong. Basit tinted ko a kwarta. Ngam, kunana nga ado ka no. Iso ako nakabasit mo tinted ko. Ngam binugkawan nak matan. Awan pagdanagam. Kuna na lang day Jay. Basta aguli magkalatan, wen. Di kalatan nagtagtagari. Wan, Manong. Next! Da kayo dito! Inya kayo nagrimit! Sige. Da kami ti sumarunaw. Sige, Manong Bong. Nakagatang akong iti arak na inuman dagiti talo akakadwak dito eh. Alaam tumutan tay arak nga adda agas na, Busing. Madamot din pulutan dali no to. Apag isong, plano dati agbartek ita. Tainton bigat. Saan danto ang makapagbartek pa ni? Tadanton ni Big Boss. Sige, Busing. Ipankunto iti ayan mo ti arak nga adda agas nga. Sige, Hercules. Kumay ka martin, Mario! Mario! Tagiinom tayo! Ipapas tayo tayo minom. Awan pa ni Big Boss. Ha? Ayun. Sige. Umuna kayo ng agbartog. Taisaganak pa'y dagiti pulutan tayo. Agtuno akpay iti pulutan tayo akarnit baboy. Uy, nagimasan. Sige. Inga pa'y nga rod agituno, Mario. Kalpasan na. Sumango kamutin ka na kami. Sige lang. Agsyat kayo lahat na. Tagtuno akpay iti pulutan tayo nga ado. Itulok mo kumangayaban mi. Dagiti babalasa nga katibol mi. Ha? Da kayo mat. Di yu idan iraman pa'y. Taam mo yu mat adida kayat ti makilamisan kada kayo. Ngamin, pastusan yu mat ito.
Udi na kaya ti makilamisan kada kami. Paltugan mida. Sana kasta. Si Kamat. Napudot launay ti ulong. Nugas tangan lo. Ingkayaban ida. Tada kalimisan mi. Anya pa'y dagiti sumaruno ama pasamak. Gagayem, di yung liwaya na dinggen, tituloy, ti makalawas, aserye tayo, Anapol 1, Sindikato, dito'y drama tayo, Hercules, insurat kaniti direksyon ni Bergie Paclay, musika ken computer recording technician, Dante Martinez, isagsagot kada kayo di MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y nga istasyon Hercules. Agyaman kami itingkay panang trabay.